الحمد لله وحمد العبد على الأيادي موجب للحمد. Alhamdulillah, segala puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan, yang mana puji syukur itu insyaallah mendapatkan balasan anugerah yang luas dan pujian dari Allah untuk kita sekalian. نحن أمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أمرنا عجيب لأن الله قد اختارنا أن نكون آخر الأمم وأن نكون الأمة المصطفاة لأن تتلقى آخر الرسالات، ولذا كان لنا هذه الميزة. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فهذا الاصطفاء وهذا الاختيار جعل لنا حالا عجيبا، ويا حسن هذا الأمر العجيب المتنوع المتعدد الذي بهر أهل الدنيا كلها. Kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW adalah umat yang banyak mendapatkan keistimewaan dari Allah Ta'ala, di mana kita merupakan umat yang terakhir. Dan Allah Ta'ala pilihkan untuk kita Nabi dan Rasul yang paling mulia di alam semesta, Nabi Muhammad SAW, yang mana sebagaimana difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita sekalian, dan dengan berkatnya lah kita mendapatkan anugerah yang banyak. نحن الأمة الهادية للبشرية كلها، لكأننا أمة السلام وأمة الإسلام، وشعارنا السلام، والله السلام ومنه السلام والجنة دار السلام. Kita adalah umat Islam, umat yang membawa kedamaian, yang mana syiar kita sekalian adalah membawa kedamaian, membawa ketentraman, membawa keamanan. Dan Allah Subhanahu wa taala memiliki nama di antara nama Asmaillahil Husna adalah As-Salam. Dan sesungguhnya hidayah yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dibawa oleh Nabi Muhammad kepada kita sekalian, adalah yang membawa kita kepada Darussalam, tempat keselamatan tersebut. ولذا نجد الفرد من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي يصدق مع الله عز وجل، والذي يكون له إخلاص، ينتقل من محل إلى محل، ينشر دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتحيا به كل أرض ينزل بها كأنه للأرض مصرا ينبت، ويكون ذلك النبات مولدا مزهرا ينفع الناس. Dan juga sesungguhnya salah seorang pribadi dari umat Nabi Muhammad SAW, yang mana dia memiliki sebuah kesungguhan dan keikhlasan, dan berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain dalam rangka berdakwah di jalan Allah, mengajak manusia ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga setiap tempat yang ditinggali dan dihuni oleh beliau tumbuh tumbuhan dengan suburnya di hati-hati manusia yang berada di tempat tersebut. نحن نشاهد أفرادا في التاريخ ركبوا أثباج البحار وساروا بالليل والنهار وتزودوا بالإيمان والعمل الصالح، فإذا الخبيل الملايا كلها وكل هذه الديار تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، يزيد بهم عدد المسلمين وتترسع رقعة البلاد الإسلامية بسبب واحد، أن هؤلاء القوم قد آمنوا وعملوا الصالحات. والله سبحانه وتعالى يقول إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. هذا الود العجيب الذي يكون لهؤلاء القوم، والذين إذا نطقوا وصل كلامهم إلى أعماق القلوب وتأثرت وحسن السلوك واستقام الناس وساروا على نهج قوي مستقيم، وتمكن الإيمان في قلوبهم، وإذا تمكن الإيمان في القلب انفسح له وانشرح. Dan sesungguhnya sejarah telah banyak menyaksikan
pribadi-pribadi yang luhur, individu-individu yang mulia dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka rela menempuh samudra dan lautan di zaman dahulu demi menyebarkan ajaran dan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sifat mereka, perangai mereka senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan selalu beriman dengan keyakinan yang kuat diiringi dengan amalan yang saleh, sehingga dengan berkat bimbingan dan ajaran dan akhlak yang mereka bawa dan amal saleh yang mereka amalkan tersebut, hingga berbondong-bondong manusia masuk ke dalam agama Islam ini karena tertarik dengan perangai dan pribadi mereka. Dan Allah Ta'ala tanamkan kecintaan di hati hamba-hamba Allah yang didakwahkan oleh mereka, yang diajak mereka kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Difirmankan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, Allah Ta'ala akan menjadikan di antara mereka satu sama lain, dan juga dari Allah Ta'ala untuk mereka wudda, kasih sayang dan kecintaan antara mereka satu sama lain. Dan inilah berkat amalan saleh yang mereka lakukan dan keikhlasan dan juga keyakinan yang ada di dalam hati mereka dan kecintaan Allah untuk mereka, sehingga ucapan mereka, perbuatan mereka membawa pengaruh yang amat kuat, yang amat besar di dalam pribadi-pribadi manusia yang berada di wilayah ini, dan juga di dalam hati-hati hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tertarik kepada dakwah dan ajaran mereka tersebut. هؤلاء القوم الذين كان لهم دور عظيم في نشر الإسلام في أنحاء المعمورة كلها تزودوا بأمر هو التزكية للنفوس، وتزكية النفوس هذا يسقط الإنسان حظه من نفسه ويسقط حظ كل أحد، ولا يكون له هم إلا الله سبحانه وتعالى وإبلاغ رسالته، فيكون لقبول دعوته العجب العجاب. والعالم اليوم يموج، والعالم اليوم فيه كثير من المضطهدين والمقهورين، والدماء تسيل في العالم لأن حظوظ النفس والمصالح الخاصة بل استولت على الناس، فكان هذا الاضطراب الأمني في العالم، ولا يكون أمان إلا إذا كان هناك تزكية للنفوس. وتزكية النفوس بحق هؤلاء القوم تتلخص في كلمتين مأخوذة من كلام أهل المعرفة والعلم، أهل المعرفة بالله عز وجل. يقول أحدهم وهو الإمام الكبير الشيخ عبد القادر رحمه الله، يقول: كن مع الحق بلا خلق، وكن مع الخلق بلا نفس. يا لها من حكمة عظيمة، يا لها من قيادة عظيمة لهذا الجنس البشري الذي يكون له نفس تأمره بالسوء، لكنها إذا تهذبت، لكنها إذا تربت، لكنها إذا نهجت إلى نهج الله الصراط السوي. والنفس البشرية أيا كان محلها وأيا كان جنسها إذا تهذبت وتربت كان لها النفع لكل كائن موجود في هذا الكون، لأنه إذا كان مع الحق بلا خلق معنى هذا ألا تشرك مع الله أحدا، بل كن مع الله عبدا، واشهد ألوهية الله وعبوديته، وكن مع الله عز وجل دائما في مقام العبودية. فإذا كنت قد حللت في هذا المقام وفي هذا المنصب، ويا له من منصب، كن مع الخلق كلهم بلا نفس، يعني لا تقدم مصلحتك على سبيل إضرار بالناس، ولا تقدم مصلحتك على أساس أن تتأخر مصالح الناس، بل أعط الناس حقهم ولا تظلم أحدا. وقد جاء عن الله عز وجل في الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Dan sesungguhnya mereka para kaum yang telah berkeliling dari satu negeri ke negeri yang lain untuk menyebarkan
cahaya Islam dan kedamaian yang dibawa oleh Islam ini, bekal utama mereka adalah kebersihan nafsu, di mana nafsu mereka telah terbina, telah tertata, telah tersucikan. Apa makna nafsu yang sudah dibersihkan dan telah tertata dan terbina tersebut? Yakni dia tidak ada kepentingan nafsu di dalam perbuatan yang dia lakukan. Semangatnya, dorongan dia hanyalah dimotivasi karena Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan termotivasi oleh kepentingan nafsu dan pribadi. Dan juga disebutkan bahwasanya kita menyaksikan alam pada saat ini, dunia pada saat ini berada di dalam kekacauan, berada di dalam kerusuhan di berbagai tempat di mana-mana, dan juga keamanan mulai banyak hilang dari dunia ini, dan sesungguhnya tidak ada jalan untuk mencapai kedamaian dan keamanan tersebut melainkan dengan masing-masing, setiap individu, setiap orang dia membina dan menata dirinya, menata jiwa dan nafsunya tersebut, yang mana tidak ada obatnya melainkan dengan tazkiyah ini. Dan tazkiyah itu kembali kepada dua perkara, sebagaimana disebutkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bahwasanya di dalam membina nafsu, membina jiwa itu adalah hendaknya dia bersikap kepada Allah seolah-olah di situ tidak ada makhluk lainnya kecuali dia, antara dia dengan Allah Ta'ala, sehingga demi Allah Subhanahu wa Ta'ala di situ dia mengutamakan Allah segalanya, lebih penting dari apapun, dari siapapun, seolah-olah tidak ada makhluk, tidak ada apapun melainkan hanya Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala, Allah itu pencipta segala makhluk dan alam semesta ini. Dan juga tatkala dia bersikap dengan makhluk lainnya, dengan sesama manusia, dengan sesama makhluk, dia bersikap seolah-olah di situ tidak ada nafsunya. Dia lupakan nafsunya untuk kepentingan manusia. Sebagaimana juga dia lupakan semua makhluk dan semua manusia demi kepentingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia pun juga melupakan nafsunya untuk mementingkan, mengutamakan, memberikan manfaat dan maslahat kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab nafsu apabila telah terbina sedemikian rupa, maka dia akan memberikan manfaat yang luas, hingga dia menjadi seorang hamba yang sungguh-sungguh mengabdikan dan menghambakan dirinya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila dia telah menghambakan dirinya untuk Allah Ta'ala, mementingkan Allah di atas segalanya, mengutamakan Allah di atas segalanya, hingga dia menjadi hamba yang dimuliakan dan diutamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh ini adalah sebuah kedudukan yang tiada bandingnya, anugerah yang Allah Ta'ala berikan kepada hambanya. Dan begitu juga jangan kita lebih mementingkan kepentingan diri kita sendiri, nafsu kita sendiri, lebih daripada makhluk lainnya. Bersikaplah kepada makhluk lain, pentingkan manusia lain, utamakan manusia lain, seolah-olah tidak ada nafsu kita. Jadikan nafsu kita itu nomor yang paling belakang, nomor yang paling terakhir. Sebagaimana disabdakan, difirmankan oleh Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, agar kita tidak saling menzalimi terhadap sesama hamba-hamba Allah lainnya. Wahai sekalian manusia, firman Allah Ta'ala, sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman untuk aku lakukan, maka janganlah kalian sebagai hamba-hambaku saling menzalimi satu sama lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala qad mahada lihada hina qala fi haqqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. نشروا دعوة الإسلام بهذا المنهج السوي. هذا الحبيب محمد بن سالم بن أحمد بن حسن صاحب السجل الصافي، صاحب السجل العالي المنور في تاريخ نشر الإسلام، هو وأبوه وجده. وهكذا أب يتلقى عن أبيه، وهكذا أب يتلقى عن أبيه، وهكذا فيا لك من آباء كرام وأجداد. هذا المنهج الذي يكون به الهداية، هذا المنهج الذي ينبغي لكل أحد منا أن يسلكه، وهو حب الخير للناس. والله سبحانه وتعالى قد أثنى على من كان هذا حاله، والنبي صلى الله عليه وسلم قد غضب إلينا ولقبنا صلى الله عليه وسلم، وأثنى على من كان هذا منهجه. الناس عيال الله وأحبهم إلى الله وأنفعهم لعياله، وفي رواية أنفعهم لعباده. جمعنا الحبيب حسن السيد الفاضل الصدق في هذا المجلس المبارك، في هذا المسجد المنور،
من أجل أن تأتلف القلوب، من أجل أن يكون لها محبة متداولة بين كل فرد، إذ اجتماع المسلمين مع بعضهم البعض أفراد وجماعات يسلمون على بعضهم، يتصافحون، يبتسمون لبعضهم البعض، ينشرون السلام في الدنيا. هذا هو الدين الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله عز وجل أن يؤلف القلوب، وأن يحفظنا علام الغيوب، وأن يكرمنا بما أكرم به العباد الصالحين من السلف الصالح، وأن يطفئ الحرب، وأن يزيل الكرب عن المسلمين وعن جميع المكروبين، وأن يحفظ هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين والحرمين الشريفين، ويكرمنا بما أكرم به الصالحين، والحمد لله رب العالمين. Dan juga di antara makna daripada akhlak dan perangai yang mulia tersebut, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mensifatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an, sesungguhnya dengan rahmat dari Allah engkau bersikap lembut dan bersikap penuh kasih sayang terhadap mereka. Apabila engkau berlaku dengan perlakuan yang kasar dan kata-kata yang keras, niscaya mereka akan lari dan menjauhi engkau. Namun dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita semuanya tertarik ke dalam agama Islam ini dan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala yang dianugerahkan kepada hamba-hamba Allah taala. Dan perangai ini diwariskan secara turun-temurun hingga sampai kepada keturunan beliau, yakni Al-Habib Muhammad bin Salim bin Ahmad bin Hasan Al-Attas, yang mana beliau mengambil perangai tersebut, semangat tersebut, dakwah tersebut, dan juga semangat untuk membawa kedamaian dan keamanan dan memberikan manfaat kepada hamba-hamba Allah secara turun-temurun dari ayahnya, dari datuknya, terus sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abun yatalaqqa an abihi wa hakadha fayalaka min kiramin wa ajda min kirami abai wa ajdadi. Seorang ayah yang mendapatkan pelajaran, didikan, binaan, bimbingan dari ayahnya sampai ke datuknya, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sebuah pelajaran, sebuah kurikulum yang mana mengajarkan kita untuk mencintai manusia lain sebagaimana kita cinta untuk diri kita sendiri. Ingin agar semua manusia mendapatkan kebaikan, mendapatkan sesuatu yang nikmat sebagaimana kita menginginkan hal yang demikian untuk diri kita sendiri. Ingin memberikan manfaat besar kepada sesama manusia. Disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya seluruh manusia adalah orang-orang yang memerlukan kepada anugerah dan curahan dan manfaat dari Allah taala, dan manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah yang paling besar di dalam memberikan manfaat kepada hamba-hamba Allah Ta'ala lainnya. Dan kita berkumpul di tempat ini di undangan daripada Al-Habib Hasan bin Muhammad bin Salim Al-Attas, yang mana beliau menjemput kita semata-mata untuk berkumpul di sini meraih anugerah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga terjalin perjumpaan antara kita, pertemuan antara kita satu sama lain, hati kita saling menyalami, saling bersapa, saling tersenyum, dan juga kita pun juga saling bersilaturahmi di tempat yang mulia ini, yang mana ini mengajarkan kepada kita untuk saling mengasihi, mencintai. Dan inilah agama yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan anugerah yang luas kepada kita sekalian dan mengangkat derajat Al-Habib Muhammad bin Salim Al-Attas, dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkah di dalam perkumpulan kita ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.